Ukuqatsela koqhankqalazo kudala uphazamiseko kunkinkisho lokutya, ezempilo kunye neemveliso kudederhu lweevenkile. Noxa kunjalo, ibhunga elilawula ukunkinkishela udederhu lweevenkile libongoza abahlali behlise izibilini. I do agree with President Ramaphosa that everyone should stay calm. Those shopping centres, I'm sure they will find another way to make sure that the people get what they need. Iingcali zoqoqosho zithi ukuzitaphela kuntama urhulumente oxhuzula imikhala. Lo mbhodamo ogqubayo ubeka ibala kweli lizwe kwaye uza kufaka idyudyu kubatyala izimali. Bakwalumkise ngelithi ulwaphulomthetho olukhatshwa luqhankqalazo luza kuthabatha ixesha ngaphandle kokuba uqoqosho lungahluma ngomyinge we-3%. There's going to be a reticence on the part of businesses to get going for quite a long time to come, and the level of investment in the economy is set to decline. Iqumrhu elilawula iivenkile zakwaShoprite nelithwaxeke kanobom kukuzitaphela lithi oku kubeka eli lizwe emngciphekweni okushokoxeka kokutya kwizigidi zabahlali beli lizwe.